vedo io, com'è possibile qua? Bravo Mario! Proprio dai. Salute, non si saluta niente. Vai, vedo io. Non sa, non sa. Oh, non c'è manco uno! Ho visto. Tanto avevo beccati tutti.